Мөхәббәтһеҙ хистәр яралмай. Исемеңде ҡабатлауым етә, алҡымымды ялҡын ут ялмай. Һөйөүҙәрең хаҡмы тиһең, мөхәббәтһеҙ күҙҙәр наҙланмай. Һин йылмайһаң, мин илерәм, йөҙҙәреңә ҡарап туялмай. Һөйөүҙәрең хаҡмы тиһең, мөхәббәтһеҙ булмай яратып. Ялғанлыҡты выждан ҡушмай, йөрәк менән ҡараш аяртып. Һөйөүҙәрең хаҡмы тиһең, һине һөймәү мөмкин түгелдер. Мөхәббәткә яҡлау һораһалар, минең һөйөү быға дәлилдер. Һөйөүемә раҫлау талап итмә, һүҙҙәр генә уны әйтеп бирә алмаҫ. Йөрәгемде йөрәк менән тыңла, ул ысынын